Kobre membem Central Togo TV no da va mi sede de tase de famille sede wakati kana do mena bengre ai singe urombuna mana se da gale da gbade do koname da de wenia da gbade de meze da yake la cartom da na don wana da na stombu de lar de melk damo do boz de kona ban de la kare ba ni kona de la kare ba no kona de la kare de bizu du wolesi de beze de kona buru adela na temere singere de kale da galinana la runga kutolu suwe tenda aboto la runga bukutolu suwe la runga kalemuga singe dalena kedamukana da le da manasi dengilim farandwa budo eso we disi minna kobiyo mba sir bizir pin ba darad bizir bozo ko someni balamba bizir bokona da la runga kutolu yo kobre eso far kazame mina bengre ba zaman won kida tege smagbedema be zaman nyono se kar padro so kademo de bem wombi bira che kwata bige ba ni su kona la karnyo so far kazombe mi mani na gase bolos e utakero anya bon de jelewo nya nya dum do ka buga san lago labaka boka lan yezuwa abiga gan woze lezela la sino anya jel wala wumi jenye gene to nya gwen de yaduli nya gwen de yena duli yam to wumi ci ko manye budana mo tim dana la runga da kaisi la rubte ba matana gumi rufeni tunu ngoro ba matisi la runga namala tufe nya anya lebte nya ke sikoni worona sikoni e bana ana tra goni ngoro mondo se la runga namala be na trefe budana naba nani ha la runga na be do to won den mendal ba al sante tinge mais on kum mani nga masum ga mal lizimi ci ko yobale la runga na yo ka fanta ga mege nya jël ma tamare nga mal du prix dono yakaza lele ne jël ma ligi besana nga mal lamba sam bisu rosé bisu bembe bisu yenda dandana bidaka de zolan da no yege bu ngona da tasan keli selem le nana ro mo mel lan tamare na yas ko nan san ma didim le da mala na protein tamare do sita se ma tamare be zele moro butu se be chele mo la runga mala mata yayi bu ngona tele yala to bro bas la unga na mala la runga nagasese abge nyalay ga bede bata aswe be yetete la runga bele nyalla ngege nanka abge nyalay ga nyagane babu jangane wande linye de grimarana ama abge nyo ban lay bete warna kare wanga fasinya wanto dinya matu ton wado buka nyala kare koro nar so ko na ferinyo umbre nar joge so ma da ko bon cheno so blabber nga chere wa wul maga blene anya lay ga nyaga ba sanganta zere woni nyede suri wa vanye de girma amanya jan lay ga bite après tout ne no lo lira gon bo dana broso ke bonus la runga ne señala inga la runga kena se dede timne du no kubana bala bawjona bondon se asl laro nkalaro bete ro tandale fu ke ni rige wollo na mo jorna mege telage mo ma nyari mede atelier darona na ro nye dezi se cheni jo ay ma ba malangi tamar ma me dezi su ko buga amma sungoni ngane nye dende na tre ejona wonge likuna nyana nare o subadare yele baze se nkalaro bete nya bandi zinya langi robete wongon ko loboro nyono fonde wa bunye de
bawo binana e bembura e chenya asenyo gulu zala yelena roteke ballange betana joganye denizis jorna se gefu ama se gefu na sernganya bena se jor bawo kana kadamare me ruguna danna ubi ya ruguna danna nka balla la bete asanya lay beka anya lay beka bu jo so ci nya lay bete nyal ngay bete wurune na kibene tele senya vay ubi ya se la ronga na mala badalla ngero bete asenya lay beka choko ruguna dam tandal fu olo ke ni rega kala wondo se la ronga awlarunga de kutelu dunia dabla bijo rucho mama ci karum laga orwa gal falla da nymer anya laruga bebe wams ko kuna bien la san laru na lenga ci ko babu wonay gawi de widita asi wi ci ko anya wi bir ngam ko kuna كده ترم ودو كده كلمات بمعنى إن تابع سينا كنا ببيزة بسانا وين بندا بوا بوزنا بيدو تكنا برو كنا منكرو ودو سكوس مره تاكوس يو أبدا كابل ملك يعني دقة نبغى تبغى تاتس سيا باكوس مله بيلي يرونا جاكوس مله مله دو بلاري جاندز جزعة دونا تيوغا بقى نبغى تاتس سيا نيوغو تينغافاتي وتو فولوم يلي يرو to sonyozi de wembe hala wa wenti to wa doroze ndende na de wembe belana ala ayele na gabo dosa se balla e robaka do min na nyo jona do la do kana do manja mo bonyo so o be mane man da mate de ne da mande ko no mene be de ke do gutu de kaja na rosa se ay usuga manu wa matiye na iferi mo usuga manu wa matiye na ba mo be feri nyo wenti sang mata na manja man ne wenti sang mata na nya jam nyanne amanya va ndolonga do wenkin da na talaga mungu tumaga mazana nanya ngosuma mazana nya tabla na tadalali heri bilana bigute bila yaronde la tamle to ne we yele bodo sese bala robaka to vonu fena kurozega bodo se la ronga abige sen laro do bozan lay alenga dolo bona nouveau kinyal lam zena nembembo do de la karnane abige to vonu nyana de la kare awon bisan deze la na nyambe zen deze la won bi brozo ko bona o do se la ronga namle la ronga to vonu kan ke vena ko nga bo do se asan laro kanane nka chan deze de na au fond kobre mena bengre e sofre ko zombe sinje mona se dedek da molede wombada bisi dikiru bozo kosom la ronga de farande dana mele amma beda tanta kobre naro kade lele roga sina mamachi ko biya na barawa era wanni bede tenige bede baya audio na bingilun whatsapp warose bede kera da batanyiwe badana towe bani bede tenige sinje bumboze etele we na Central Togo TV de bangoti da bele mugo mba dana dogobu kareka elene dogobu sanje leger ben ko via seconda fois yu bese ko via kaboko tongo ada batana ngobodon blanc bo bobda français on nous avait enseigné le français mais quand même tout autochtone peut parler son langue dans la Sogode ici quand on a dit que c'est Massi de Sokode c'est un pays de fair play joganya zenado de Sogode ki suru borago alheri français et tout bring up da ma jable et je t'ai dit que dans la Sogode ici c'est un pays de fair play tous les ministres dans la Togo Sogode go bojo babé ils étaient des élèves ici ils ont fréquenté il a eu l'air meilleur ils sont allés au loin les deux là hoté be badoué mais heureusement Sogode demeure Sogode en matière de football un petit comme ça club il est déjà professionnel donc l'amour de Sogadei c'est le fait de nous aimer et Dieu nous ôte ne nous minimisez pas quel travail que tu fais que Dieu te ôte dans la Togo c'est notre patrie et c'est là où on nous a nés Sogadei Togo c'est notre pays donc il faut qu'on connaisse que Sogadei c'est un pays de la paix, un pays d'amour, un pays d'accueillement. Tous les gens qui sont dans les Europes, ils aiment Sogodei. Ils peuvent être autochtones ici. Ça avait fait 100 pas. Magé mangade Sogodei. Oh Sogodei wa zalamoyo. Baringa bozole bo kon bana Sogodei. Exemple le cas des
Adebayor Cheyi, il a eu l'argent, il a tollé les lycées de Sogodei. Que Dieu le route. Les Européens qui ont amené la télé là à Sokodé, que Dieu les route. Que Dieu les route. Encore que Dieu les route. Parce que Agnès Nyaga Gunga, Nyon était tête da, to Soando al Baraka, Blanet Sok Paz, Sodo al Baraka. Dieu, que on est toujours dans ton main, que on va souhaiter, bon Dieu, que nous sommes les gens de Sogodei. On ne veut pas effacer Sogodei. Donc, Sogodei demeure Sogodei jusqu'à l'enlèvement de Dieu. Que Dieu vous ôte. Devant Nagode, que Dieu ôte lui aussi. Que Dieu le ôte. Dieu n'affaiblit pas lui. Il faut que Dieu le ôte. L'ennemi ne sort pas. Kobre Mimbem Central Togo TV mava misede madas mava misede wakati wenki suru koro bang betina no klem ke dalaro da kwadra singe manasi kumula da mele bani janye ami be moro mangana plaque na kere da kwadra we farande aivoa de farande Kobre chega service de seme de famille sede muno kokariyo muna bengre baza manu wenki da ai c'est tasu de ferme daze iso we disi chere oro ya chere ada gali wonti sur kona mina minne telemo ama na na sur kon de na muna mutar mina karikana sanje leje be de fa we que Dieu vous ôte ma bem na kwa ko de ke do joka belera bele gali na se karikana sanje leje jo muna bengre yu azama na kana kada ai ko bu anyo we gabola da va ese diga se kwadin jodu du kanyambe Central Togo TV. Anyawe tour la dada America ya, Europe ya, lele Saudi, lele gamandana madengena Allemagne, Kuwaiti lele e ben kozo Central Togo TV. Zaman rete kwata de télévision mele denyem.